Yes. Yes, Mr. Yes, it is the court, my lords. Thank you, Brigadier. Now, I think we're at a stage when I was saying, actually laying out the basis of the decision of the public prosecutor in respect of the indictment that is before this court as it relates to these accused persons. Thank you. Athi uyabonga ke ngoba kade akhuluma ke mayelana nodaba lolu lwe-indictment ngesiNgisi suthi iphepha leli noma kuthiwa incwadi leyo ke lababhala kuyona ke phansi uma bethwesa ke abasolwa amacala ukhuluma ke ngabasolwa noma abafowethu baqhamuka ngaphambi kwenkantolo lesukuyona njengamanje. I do recall, my lord, yes. Thank you. Yebo ngisakhumbula. Now, I was saying that the Office of the Director of Public Prosecution, the message that basically is communicating on the strength of this indictment is to the effect that despite your fervent efforts to come up with some kind of evidence in the case docket and probably in your memorandum to the effect that this could have been a hit or contractual killing, in their mind, having gone through that evidence, the docket and the memorandum and whatever that they could have took into account in coming to this decision, they could not find any evidence that they can bring to court to proceed against this accused person on charges based on the fact that this was a contractual killing. Athi ke bona nodaba lokuthi bona ke ithimba le lehhovisi labashushisi abakhulu ke uma ngabe kade bebuka ke memorandum lapho ke futhi nedocket le kade umikise kubona ke ngesikhathi kade beqeda ufunda ke bese babuya bathatha ke isinqumo lapho ke bese bona bacabanga noma mhlawumbe baphuma nesinqumo sokuthi ke lokudutshula kukamufi noma lokushona kamufi ngesikhathi kade kusenza kudlame noma ubugebengu lobo ke noma isigameko kuwukuthi kade kuyinto kade ihleliwe phansi phakathi kwabantu ababili noma abantu ekuyiqembu. My lord, I'm not sure. That's not what I was told. I'm not sure if I can say they told me that they didn't find any evidence. That's why I said that's not my terrain, and I think it's best that. But to say or an assertion that suggests that they were of the view that there was no evidence, I'm not so sure if I can agree Who said with that, according to Mr. Mnisi? He says it's the DPP. He doesn't give me a specific name. Thank you. Athi You ke So you're denying it, in other words? Because that's not what I was told, my lord. I don't You were have never that told? assertion. No, I was never Okay, told that fine. they don't see any evidence. Athina abakaze bamtshele ukuthi abukho ubufakazi obukhonayo lapho ke futhi ade bebuza ukuthi ngabe ubani kosho lo nkulumo leko athi yena ke bamtshelile igama lomuntu othizile noma igama lomuntu elikhethekile ke mayelana nalolo daba lolo ke. Thank you, Brigadier. I'm referring this, I'm saying this in the context of what I explained to you earlier on about me saying the DPP said to you. I think we're still on the same line with regard to that. Athi ukukhuluma mayelana nodaba lolu bekakhulumile ke ngalo esikhathini esindlule ngaphambi ukuthi sihambe siye esikhathini sokudla sasemini ke la athi khona ke bayakhuluma ngodaba labasebenzi balapha ke ehhovisi le-DPP office shuthi abashushisi abakhulu. Yes. Wait, wait, wait. So what you're putting to this witness, it's your own imagination. No, No, listen to me. I'm not imagining things. No. Okay, maybe the court can finalize No, what no, it just wants to repeat that say. question, because it's similar like the question you put to this witness. Because you are making an incantation that this witness was there when the Director of Public Prosecution and his staff were planning the modus operandi, like for instance, saying that they don't find that there was a contractual killing. And this witness says he never discussed that. But you are putting it as a fact. You are putting it as a fact. May I respond, madam? Yes, respond. Thank you. Oh, good. I've earlier on said, my lord, to the witness number one, that please, he should not understand me in a No, context. I heard you, and that's incorrect to cross-examine a witness like that. That when you are talking about a particular individual in an office, it doesn't include him. No. If it includes him, you must tell him, on such and such a day, you were in the DPP's office, there was so and so and so and so, and you talked about this and this and this, and this was the decision. Thank you, my lord. Not the suppositions you're putting to him. That's not evidence. Thank you, my lord. Yes. Brigadier, it's very simple. Now, the Office of the Director of Public Prosecutions, I no longer say that they said to you this and they did not say to you that. But the Director of the Office of Public, King na, the Office of the Director of Public Prosecutions then took a decision that did not align with your motivation and your investigation as contained in the docket that this was a contractual killing. And I am not thumbsucking that. This is no imagination. This is what is contained in the indictment that this accused person were called upon to come and plead to. Athi-ke manje-ke akasakutsheli ukuthi ithimba labashushisi noma ihhovisi labashushisi abakhulu lakutshela ini noma bakaze bakutshele ini-ke lapho-ke, kepha athi yena bona-ke abakaze bathi lokushona kukamufi kade kuyinto behlezi phansi ehleliwe noma kukuzwana phakathi kwethimba labantu ababili futhi ubheka phezulu-ke lapho-ke. Kepha athi-ke bona athi yena-ke lapho mayelana nodaba olubhaliwe ngaphansi kwenkulumo noma ngaphansi kwencwadi bathi i-indictment lokho ngesiNgisi, la bathwesa khona-ke abasolwa amacala noma yebo, la bathwesa khona-ke abasolwa amacala-ke, kuyisinqumo sabo lesi abafika kusona mayelana nodaba olubhaliwe ngaphansi kohlelo lwe-indictment. I disagree, my lord. Perhaps the right connotation should be not completely aligned, but to say it's not aligned, I disagree. Because in the memorandum, accused 1 up to 5 was presented, and the DPP arraigned them. And that's a different situation when it comes to Kelly Khumalo, and that is why I said that's not my terrain. But to say it's not aligned, it will simply mean even accused 1 up to 5, I made no presentation to the DPP. So that's not correct, my lord. Athi akulona-ke iqiniso lelo, kepha ngekhe asho ukuthi akuhambisanike lokho mayelana nenkulumo kammeli wenu la ekhulumile. Athi lapho-ke isinqumo esaqhamuka phakathi kwehhovisi labashushisi abakhulu-ke ekuthizeni-ke bathwese abasolwa-ke amacala, umsolo wokuqala, umsolo wesibili, wesithathu, nesine, wesihlanu-ke, kungemuva kokuthi kade befundile ngaphakathi kwedocument futhi idokhethi futhi nememorandum, ngoba khona lapho kade bebhaliwe futhi befakiwe, kepha isimo sabo-ke siyehluka-ke nesimo sakaKelly Khumalo. Yeah, for my edification, do you, General, I mean, Brigadier, do you write out section 105 notes concerning what the state is going to prepare or propose in this matter? No, I don't, my lord. Because in terms of section 105, the prosecutor has to align the allegations against the persons who have been indicted, and he will present factual analysis that the evidence of the state is going to be A, B, C, D, E, F, G. And in terms of the law, here's the thing. In terms of the law, he's got to do it because we are appearing in the High Court. Manje ke inkosi enkantolo kade ibuza ke kufakazi ukuthi ngabe ke lapho ke uma ngabe wabhala yini ke ama notes ke lapho eqhamuka ngaphansi komthetho ke ka section 105, lapho ke la kuvame ukuthi khona ke esikhathini esiningi uma ngabe ihlangothi lezoshushiso ke uma ngabe sebezokuhlala icala ngaphansi ngaphambi kwenkantolo ke kulaba vame ukubhala khona ukuthi nawo amacala ahambisanayo futhi amacala esithwesa ke abasolwa ke lapho ke. Ngemuva kwalokho bese bathi ke nabo ubufakazi esinabo ke ngalana ke futhi nabo abofakazi esobaletha nofakazi esinabo mayelana nabasolwa mayelana namacala la kusube esikhathini sakhona ke bebathwesa wona. Yeah, let me read it so that people know that I'm referring to what. Section 105A, prosecutor may address court and adduce evidence. The prosecutor may at any trial, before any evidence is adduced, address the court for the purpose of explaining the charge and indicating without comment to the court what evidence he intends. adducing in support of the charge 150 subsection 2A. The prosecutor may then examine the witness for the prosecution and adduce such evidence as may be admissible to prove that the accused committed the offense referred to in the charge sheet or that he committed an offense of which he may be convicted on the charge. 152B. Where any document may be received in evidence before any court upon its mere production, the prosecutor may read out each such document in court unless the accused is in his possession of a copy of such document or dispense with the reading thereof. And this is written by the prosecutor. And I take it, when I say the prosecutor, it's through the office of the DP, Director of Public Prosecutions. Do you take part in such an analysis? No, I don't, my lord. Okay, yes, sir. My lord, I am not saying that it would never be my submission that this witness, or my argument, that this witness, when the office of the Director of Public Prosecutor takes a decision, it gets to be party there too. No, That's I okay. am only putting to this witness as a method of cross-examination the gist of what the Director of Public Prosecution's decision is in relation to the trial that we are standing, in relation No, of the no, that's trial that we fine. are busy with. That's fine. Me, for my edification, I had to understand whether he does that or not. There could be prosecutors who do that. And there could be investigating officers who do that. But I'm telling you what the law says should happen before the case is commenced with. Because the law says the accused himself must be apprised of the allegations which are contained in the indictment against him. And there's a duty on the prosecution to summarize that type of evidence. And I am asking that because it has been put to you, for instance, about that evidence, there was evidence which purports to support a contract killing. Are you with me? I'm with you, my lord. Fine. So it's not against anybody. I just want to understand the modus operandi of how the prosecutor, the director of public prosecution, that is, after signing this document called an indictment, what is encapsulated in it. Okay. Thank you, my lord. Now, Brigadier, probably I need to sum this up. I need to sum this up. I definitely need to sum this up. Now, in respect of the document, which is called an indictment, an indictment, it's a document that is used to bring this, not really bring, it's a document that introduces this accused to the court and the allegations that are against them. In other words, it is a document that gets presented to the court. The court is informed that these accused persons that we're bringing before you are not here for something else other than what we have mentioned in the indictment. Athi-ke uma qedela-ke inkulumo yakhe-ke nje ngokunciphile-ke ummeli usho ukuthi udaba lolu lwencwadi-ke babiza ukuthi i-indictment ngelimi lesiNgisi-ke indictment kula khona-ke kubhala khona-ke amagama abasolwa futhi namacala la bawathwesa bona-ke noma amacala ekusube ukuthi bathweswa wona abasolwa-ke lapho-ke bathi inkulumo nje leyo ejulile futhi nje enciphile nje ngokuncane-ke lapho-ke la kubhalwa mayelana namacala abathwesa bona-ke futhi nesizathu sokuthi kungani bephambi kwenkantolo kusube singaphakathi kwale indictment ekuthizeni amacala ababhekene nawo ngaphambi kwesenkantolo ekuthizeni kwesenkantolo ikwazi iyazi ukuthi uma ngabe sesiletha abasolwa phambi kwayo-ke kumele yazi ukuthi labasolwa yini le noma isizathu sini-ke leso esenze ihlangothi lezoshushiso ekuthizeni balethe abasolwa ngaphambi kwenkantolo. I'm listening, my lord. Thank you. Athi yebo ngilalele. Now, in that document, the Office of the Director of Public Prosecution, having gone through the evidence that you had submitted to them for a decision, they could not find reasons, for whatever reasons that they could have heard, they could not find those reasons to align themselves with the investigation that says that this was a contractual killing. Yes, my lord. We've already made an objection against this line of cross-examination and just to, not to disturb the flow of proceedings, we're not going to make repeated objections, but I just want to draw my colleagues' attention to section 144 subsection 3, which says the indictment must be accompanied by a summary of substantial fact, but that those summaries are not binding on the state. Evidence is presented to the court on the basis of which a decision is made. The summary of substantial fact is not binding on the state. Yeah, but read it so that it's on record. You find that there are certain judges who don't know what you're talking about. The heading is Trial Before Superior Court, Section 144, Charge in Superior Court to be laid in an indictment, subsection 1, where an Attorney General, that's now the Director of Public Prosecution, arraigns an accused for sentence or trial by a superior court, the charge shall be accompanied in a document called an indictment, as my colleague has pointed out, which shall be framed in the name of the Director of Public Prosecutions. 2, the indictment shall, in addition to the charge against the accused, include the name and, where known and where applicable, the address and description of the accused with regard to sex, nationality, and age. And this is now the section that we are referring to, the subsection 3A, where the Director of Public Prosecutions under section 75, 121, 3B, or 122, 2, Roman figure 1, arraigns an accused for a summary trial in a superior court, the indictment shall be accompanied by a summary of the substantial facts of the case that, in the opinion of the Director of Public Prosecutions, are necessary to inform the accused of the allegations against him and that will not be prejudicial to the administration of justice or the security of the state, as well as the list of the names and addresses of the witnesses the Director of Public Prosecutions intends calling at the summary trial or on behalf of the state, provided that, Roman figure 1, this provision shall not be so construed that the state shall be bound by the contents of the summary. That is the point that we're trying to make. Okay. May I respond, madam? Yes. Thank you. And my lord, I am not here to blow my own trumpets. You must blow it. No, I can't. That's not in my nature. Is that so? Yes. It is definitely not in my nature, my lord. But let me bring the following to the attention of the court. All that my colleague has been reading here must be understood contextually. When that section says that the Director of Public Prosecution or a prosecutor is not bound by the information in the summary of substantial fact, this is what is being referred to. Remember the indictment, my lords. Indictment is a substratum. In other words, it's a foundation of what these accused persons are here, or for the reason why accused persons are being brought to court. Now, to give a bit of a brief summary of why the accused are before court, then the legislature came out with that summary of substantial fact. In other words, the legislature saw it necessary to inform the court that, you know what, when we say that this person has stolen, the court must not be seated there and wondering whether this person has stolen cows or this person has stolen a motor vehicle or he has stolen sheep or whatever. The court must already have a clue that, oh, when the prosecutor says that the person that is appearing before me is charged with theft, I must know that I will have to listen to evidence that is dealing with the theft of a motor vehicle. Does it follow, sir? I'm still addressing the court, man. Ah, I see. Thank you. That is basically the intention of a summary of substantial facts. But the foundation, where is the foundation? The foundation is in the indictment itself. The indictment that is speaking about theft. That clause that says that a prosecutor is not bound by the summary of substantial fact, it simply refers to how can I put it? It simply refers to simple modalities as to when could the theft have happened, as to how the theft was committed, as to who was again involved in the theft and stuff like that. But you cannot change the substratum, the foundation, and say the indictment says this is theft. And then come and say when you're leading evidence and say no, but this was murder. You can't do that. Because then you are changing the substratum. In other words, in an example of a house, my lord, a house has got a foundation, which is the indictment. Then the summary of the substantial fact are the simple modalities of the house. You can play around with where you want to go and fit the window, what should be the color of the house, whether you want the roofing there to be tiled roofing or corrugated iron or thatch roofing. But you definitely cannot change the substratum. That is what an indictment is, my lord. An indictment is a foundation, which is why in terms of section 35(1) But I of thought the we were- Constitution. Sorry, I thought you were talking about section 74. You quoted section? No, that's 74. 144, my lord, yes. Hello, what section? Section 1443. 1443. Yes. That's what he's quoting. Now you're describing some other. No, my lord, that is exactly that, which is the reason Okay, why I'll I read it for myself because this is not what 144 says. I'll read it for myself. Okay, you can quote it, whatever you want to quote. This is the reason why, my I'll lord. read it for myself. And I Yes. think I understand to read English. Yes, my lord. Because there it says we are not bound. We are not bound. But that It's is an absolute prohibition. We are not bound. that is what I'm Okay, trying fine, to. you heard me. That is what I'm explaining, my lord. No, fine. That is what I'm explaining. That we've got the indictment, which is a foundation. We've got the summary of substantial fact that tells the court what the indictment is all about. But if the state in the indictment has included something like time, which is not right, probably it will say on and about the 7th of October 2019 and at about 10 o'clock in the evening, this theft happens. And the evidence says, no, this theft actually happened at about the 10th of October 2019 at around 4 in the afternoon. Those are just simple modalities. You cannot change the substrate, you cannot change that you are dealing with a theft of a motor vehicle. That is exactly what section 114 says when it says the state is not bound. But it does not simply mean that willy-nilly the state can change from saying this is a theft of a motor vehicle and say now this is murder. That is the issue that I am getting to. We are addressing your colleague. He's got to respond to you. Yes, Fine. thank you, ma'am. If you are ready, respond. Yes. As a court, please, my lord. I'm not done, I'm not done. Okay. Then the court says I'm addressing my colleague if he's ready, then he can respond. The court does not even verify with me if I'm done or what. I asked you. No, but, I did. Didn't I ask? no, I did not hear the question. Yeah, you didn't hear the question. Fine. Go on. And what was my answer, my lord? Whether I Your was done answer or is not? you are not done. Yes. Just- But now I'm getting perplexed that No, just all go of a on. sudden the court Mr. instructs Mnisi. Mr. Baloyi to Mr. stand Mnisi, when I'm, Just I'm done, my proceed. lord, I'm done. No, proceed with your case. Proceed with your case. I'm done, my Oh, lord. now you're done. Fine. Yes. He says it's done. Can you respond if you have any response? Yes, my lord. I think with the greatest of respect, my learned friend is putting the cart before the horse. Facts are presented before the court and evidence is led. And at the end of all the evidence, a decision must then be made based on the facts that have been presented. Now, he wants to bind the witness to a view that he held at the time. That's not evidence. A decision must be made on the evidence that will have been presented before the court at the conclusion of the trial. It's an argument that he can present at the conclusion of the case, not at this point in time. Evidence is still unfolding, my lord. We submit with the greatest of respect that that is not for this witness to answer that, but it will be based on the evidence that is presented before this court. Okay. That is so, my lord. That is so. But remember the testimony of this witness. I cannot simply leave it hanging, my lord. Because it is because of this witness that these accused persons are here at court. So for all intents and purposes, I'll have to go through his evidence like a comb and step by step. I'm not so sure if there is anything in law that forbids me to do that. And if there is any, may I please be, my attention be drawn to the thing, my lord, or to that authority. Thank you. I'm not sure, but be that as it may, Brigadier, in terms of this decision, these accused persons have been arraigned for murder. Yes, these accused persons have been arraigned for murder, attempted murder, robbery with aggravating circumstances, and the contravention of the Firearms and Ammunition Act as it relates to possession of a firearm and ammunition. The summary of the substantial fact is very simple. It speaks about what happened at the moment at which those offenses were occasioned. There's no way in the summary of this indictment where a plot to kill or conspiracy to murder is mentioned. If you've got a comment, you can comment. No comment, it's up to you. Kade akakhuluma ke khona ke njalo ke ummeli omeleke abanomzana phambi kwenkosi enkantolo ke umnumzana oqala futhi nomnumzana wesithathu ke athi ke abanomzana noma ke abasolwa ke bagcina beboshwa ngembangela yokuthi noma beboshelwe icala lokubulala futhi icala lokuzama ukubulala futhi ukubamba inkunzi nehlobile futhi uthi nitholakala niphethe isibhamu futhi utholakala niphethe ke izinhlamvu. Manje ke akukho athi akukho mayelana nodaba lwe-summary le khona ke phambi kwenkosi enkantolo ke mayelana nodaba lokade ulubhalile noma udaba noma inkulumo kade iqhamuka kwihhovisi labashushisi la kukhulunywa khona ke ngokuthi khona abasolwa noma abanomzana laba kubasolwa ke bahlela lokhu kubulala kwabo noma mhlambe bazwana beyithimba labantu ababili noma abantu abathathu bheka ngaphezulwini. Usho ukuthi wena ke uma ngabe ufisa ukuthi uphefumule kuleyo nkulumo leyo ke athi ungane waphendula noma wakhuluma mayelana nalo daba aqeda ukutshela lona. As the court please, my lord, I don't think counsel is correct. If one looks at the indictment, paragraph 12, it says the state will allege that the accused were acting in the furtherance of a common purpose. A furtherance of a common purpose, my lord, in committing what offense? You don't read these things in isolation. There's no pertinent allegation in the indictment, and basically it's just an argument. There's no pertinent in the indictment that says that these accused persons will be standing trial here at the High Court because they conspired with Kelly Khumalo to kill the deceased in this matter. There's no such an allegation in this indictment. Kade ihlangothi lezoshushiso lokhuluma lithi uma ngabe ubuka ke incwadi ye-indictment la khona kubhalwe amacala abathwesa khona ke abasolwa ke athi lapho kubhaliwe kuthizeni lapho ku-paragraph 12 ukuthi lokho okulandelayo ke ukuthi abasolwa ke benza lokhu ngoba kade beyiqembu futhi bezwele. Manje uyasho khona ke njalo ummeli ukuthi uma ngabe buka ke indictment lena ke akukho la kubhaliwe khona ke ukuthi le nkulumo elandelayo ekuwukuthi ke abasolwa ke benza lokhu ngoba kade bezwene ke noKelly Khumalo ekuthizeni babulale. That clause that says the accused acted in furtherance of a common purpose, it refers to the charges that are contained in the indictment, which exclude the fact that they conspired with Kelly Khumalo to kill the deceased. And that is the decision of the DPP. Athi-ke lapho-ke isinqumo esathathwa-ke abashushisi abakhulu ehhovisi labashushisi abakhulu ekuwukuthi la kwi-indictment akukho noma la bathwesa khona-ke amacala akukho la kubhaliwe khona ukuthi abasolwa-ke lapho-ke benza lokhu ngoba kade bezwene noKelly Khumalo ekuthizeni ababulale. Now, do you have a comment? Athi manje-ke baba ngabe unayo yini into ongathanda ukuthi ukhulume ngayo kulolu daba aqeda ukutshela lona-ke? My lord, it's difficult. Like I've said, Thank you. the document was crafted by the DPP, which is the NPA. I'm not sure how do I talk to that, my lord. Thank you. Thank you. Athi lapho-ke kunzima ukuthi akhulume noma mhlambe yebo kunzima ukuthi akhulume mayelana nodaba lolu umele aqede ukumtshela lona-ke ngoba athi le document leli-ke labhalwa-ke abantu basehhovisi le-NPA shutha ihhovisi labeshushisi. You know, Sorry, Oh, I'm yeah, sorry. I'm not done, yeah. Yes. And that is the body that is vested with the powers to indict individuals, my lord. Athi-ke ngokukhuluma kanjalo-ke ibona-ke abantu labo-ke abaselungelweni futhi abasemthethweni ekuthizeni bathwese abantu amacala ngendlela bona ababona ngayo. That's my response, my lord. Athi yona-ke impendulo yakhe-ke leyo anayo. Thank you, Brigadier. I said in saying something to the court that I'm not here to beat my own drums. That's not in my nature. But, excuse me? Oh, okay. But Brigadier, all what I'm doing here, and this is not an indictment on you, you understand? I understand, my lord. Thank you. Athi lokhu akwenzayo kuwukuthi le indictment ayibhaliwe yena-ke ufakazi babo umnumzane Brigadier Gininda athi yebo ngiyakuzwa futhi It is not an ngiyakuzwisisa. indictment on the prosecution. Futhi athi akuyona-ke indictment yabashushisi. I No, not understand, my lord. indictment. It means iphutha or angisoli yena. Athi no ngexolisa. Eh. Athi akasoli wena-ke kepha usola ithimba labashushisi. No, I'm not saying, kahle, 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 kahle. No, my apologies. Yeah, what I'm saying is, this is neither an indictment on him nor the prosecution. Athi lapho-ke akasoli wena-ke futhi akasoli ithimba labashushisi. Thank you. It is just the facts that are contained in the documents, which documents have been used to bring these accused persons before court. Kepha-ke athi kumayelana nalokho okubhaliwe noma okuqukethiwe kulo mbhalo wencwadi noma kule ncwadi-ke yona-ke eyaphoqa noma eyaletha-ke abasolwa ngaphambi kwenkantolo. Are we together there? Athi ngabe sihamba ndawonye lapho-ke? We are together, my lord, Thank but you. so just a follow-up. But Yes. I think to be in a position as to whether there's an alignment with that suggestion, the NPA, my lord, are in a better position to actually deal with that part. So we are in alignment insofar as me hearing what Advocate Mnisi is saying, but we are not aligned as to whether what is putting to me is what the NPA will come and agree, because I can't speak on their behalf. That's the Thank you. difficulty I'm having. Athi yebo thina-ke sihamba ndawonye-ke mayelana nalo daba lo kepha mina-ke angikho sesimeni sokuthi ngingakhulumela-ke abantu behhovisi abashushisi-ke uma ngaba khona-ke umuntu okumele ukuthi ezeke azokhuluma noma azokwenza isiqiniseko salokho-ke yile thimba lehhovisi labashushisi. Thank you, Brigadier. This is only my cross-examination to you. I know you're just an innocent person in the context of this cross-examination. Athi-ke kuwukuthi yena-ke ukubuza-ke imibuzo-ke kepha-ke ukhumbule khona zathi wena-ke umuntu omsulwa-ke noma mhlawumbe umuntu ongenacala-ke kule mibuzo akubuza yona-ke. And therefore, Brigadier, this could be my final point on this matter. Therefore, any endeavor that seeks to lead evidence in terms of this document to demonstrate that this was a contractual murder or a hit would go against what is contained in this indictment. In other words, that evidence would be irrelevant. Athi-ke lapho kuyakutshela-ke mayelana nodaba-ke olubhaliwe ngaphansi kwale indictment okuwukuthi uma ngaba khona-ke inkulumo ekhulunywayo ekuwukuthi lokubulala kade kuwubulawa kade kuhleliwe ngesikhathi kade kusenzeka isigameko lesi-ke athi lokho akuhambisani nale nkulumo ekhona-ke ngaphakathi kohlelo le-indictment. As the court please, my lord, we've already made an objection that murder, it remains murder. What the motive is irrelevant. As the court please. Athi-ke umshushisi lapho bese siqedile ngalelo phuzu lokuthi ukubulala okuthi izathu zokubulala kade kuyini lapho-ke athi lokho-ke kumele ukuthi kukhulunywe ngaphakathi kwe-indictment. Thank you. The defense does not dispute that there's no murder in the indictment. It simply admits that, but murder which occasion under what circumstances? Athi-ke ummeli usuthi ithimba labashushisi aliphiki ukuthi ukubulala lokho kubhaliwe ngaphakathi lana kule indictment namhlanje le document akhuluma ngalo-ke kepha ngaphansi kwezizathu zini-ke lapho-ke. Thank you. Now, finally, I'm putting it to you, Brigadier, that the evidence that you have led in this court, trying to prove or demonstrate that this was a contractual killing or a hired assassination, Athi-ke kokugcina kuyakutshela-ke ukuthi mayelana nofakazi bakho-ke bakuBrigadier Gininda obulethile ngaphambi kwenkosi yenkantolo-ke la uzama khona-ke ukuqhamukisa noma ukuveza noma uvezele inkosi yenkantolo okuwukuthi lokubulala lokhu ukubulawa kade kuhleliwe futhi ukubulawa kade abantu bakhona beqashiwe lapho-ke. finds no applicability in what is contained in this indictment, and it is therefore irrelevant. Athi futhi akuhambi lokho okukhulumile kuhambisane nalokho okubhaliwe ngaphakathi kwe-indictment futhi akuvumelekile ukuthi inkosi yenkantolo ikuthathe njengofakazi noma mhlawumbe iyamkele leyo nkulumo leyo. Thank you. No, I disagree, my lord. Athi cha angihambisani nale nkulumo oqeda ukungitshela yona-ke mmeli. Motive, it's something else, but the fact of the matter, the offenses of a firearm, spent cartridges being found at the scenes are there, my lord. Athi lapho-ke izizathu-ke eziphoqile ukuthi kwenzeka lo dlame lokhu-ke futhi nokuthi lokhu abakuthola mayelana nofakazi-ke othizeni kwasetshenziswa isibhamu-ke lapho-ke futhi ade khona-ke alokuzana amakhoba-ke ey'nhlamvu kade akhona lapho. The person was killed on that specific day, my lord. Athi futhi khona ke umuntu owabulawa ngalo lelo langa lelo. As I said, my lord, the motive is something else. Athi lapho ke isizathu esaphoqa ke labantu ukuthi benze lokho abakwenza esinye isizathu esahlukile. And my understanding, my lord, is that it is in the interest of justice for me to come and inform this court as to what investigation did I embark on and what is it that I found. So I cannot conceal what I discovered because that will not be in the interest of justice and that won't be truthful, my lord. Athi futhi kungobulungiswa ke bezomthetho kuthizeni yena ke eze ngaphambi kwenkosi yenkantolo ke afike atshele inkosi yenkantolo mayelana nodaba noma mayelana nezinto ke awayithola ngesikhathi kade asesha ke icala. Athi lobo kuwukuthi wenza ubulungiswa mayelana nodaba lwezomthetho noma mayelana nezomthetho ke lapho ke ekuthizeni angakhulumi ke izinto athi lokho kungahambisani ke nezomthetho. That's what I can comment on, my lord. Athi lokho angathanda ukuthi akhulume ngakho. Thank you, Brigadier. I think that was cut short. Having said that, all the information or the evidence that has been put before this court to demonstrate that this was a hired assassination is relevant. Let me then proceed to the other leg. And I'm not saying that when I proceed to the other leg, I am justifying, therefore, that that evidence then becomes relevant. It's still irrelevant. Athi ke lapho uzobuya khuluma mayelana nokubulawa komuntu kuwukuthi kade kuwuhlelo kade beqashiwe abantu akade bebulala lapho ke nanoma athina lokho akusiyinkulumo eqondile futhi akusiyinkulumo ehambisana nodaba lwezomthetho futhi inkosi enkantolo kumele lokho ingakuthatheli emahlombe noma ikushaye ngondiva nanoma ezoqhubeka abuze mayelana nodaba loke kepha akusho ukuthi lolo daba kumele ukuthi inkosi enkantolo yamukele lolo daba lolo. This is done with a view simply to complete the mosaic, the picture, yes, holistically, in view of the evidence that has been tendered here in court. Athi lokho ke ukudweba nje isithombe mayelana nofakazi bonke ke osele bulethiwe ngaphambi kwenkosi yenkantolo. Thank you. Now, on the 30th, by the way, what is the date on which accused number one was arrested? Kweze umsolwa wokuqala bambopha ngaliphi ilanga? 30 May 2020, my lord. Athi ngelanga lange-30 zakaMeyi ngomnyaka ka-2020. Thank you. Now, this court has heard the circumstances under which he was arrested. Athi ke inkantolo sele izwile ke izathu lezi waboshwa ngaphansi kwazo. There are point of agreement between what you say is in terms of the arrest and what the state says in terms of his arrest. In other words, there are points where they agree with each other, like points of commonality. Athi ke lapho ke khona ke la ehlangothi labashushisi noma ihlangothi lezombuso ke futhi nehlangothi labameli la bazwana khona ke mayelana namaphuzu athize ekuboshweni kwakhe noma ngemuva kokuboshwa kwakhe. I follow, my lord. Thank you. Athi yebo ngilalele. He gets arrested at Tembisa by a team of investigating officers that include Sergeant Mukhula, who was primarily accompanied by some Metro Cop, primarily, I don't know what is the rank of the Metro Police, but that's Buthelezi. Athi lapho ke ekuboshweni kwakhe waboshwa ke lapho ke uSergeant Mukhula futhi nephoyisa lakamasipala ke lapho iphoyisa le babiza ukuthi i-Metropolis ngesiNgisi ke lapho ke athi akazi kahle hle isikhundla kusona ke lo muntu loyo ke kepha ke isibongo sakhe uButhelezi. I'm listening, my lord. Thank you. Athi yebo ngilalele. Now, subsequent to his arrest at some stage, he got taken to the place where he was staying with his uncle. There were searches there. After that, he got taken to, that's now according to the police, to a hostel where they needed to go investigate for firearm. But ultimately, they end up at Vosloorus Police Station. Athi-ke ngemuva kokuthi-ke aboshwe-ke lapho-ke wathathwa wasuka kwindawo ethizeni la kade kahlala khona-ke nomalume wakhe-ke. Ngesikhathi kade befika lapho-ke bese amaphoyisa-ke athi ukusesha khona kancane lapho-ke, bese ngemuva kwalokho bagcina sebaseVosloorus kwindawo ade besesha khona-ke, besesha mayelana nodaba lwesibhamu-ke. Athi bese ngemuva kwalokho bagcina besesikhumulweni samaphoyisa saseVosloorus. Yes, my lord, I'm following. Athi yebo, ngisale muva. Thank you. Now, in the meantime, the state indicated that there was a communication that happened between accused number one and Sergeant Mogola, which led Sergeant Mogola to call you and you gave directions that you should meet each other at Vosloorus Police Station. So, Bathi khona-ke ihlangothi lezombuso lasho ukuthi khona la kade nixhumana khona-ke wena-ke mnumzana njengofakazi futhi noSergeant Mogola-ke, bese wena-ke watshela uSergeant Mogola ukuthi kumele nihlangane esikhumulweni samaphoyisa saseVosloorus. Ngabe akusinjalo? It is correct, my lord. Athi yebo, Thank kuyiqiniso you. lokho. Now, when you received the call from Sergeant Mogola, exactly where were you? Bathi-ke ngesikhathi kade uthola-ke ucingo oluqhamuka kuSergeant Mogola, ngabe kade kuphi nendawo? I don't recall, my lord, but definitely not in the North Rand where the accused was. But I can't remember at this stage. Athi esikhathini samanje-ke akasakhumbuli kahlehle noma yebo, akasakhumbuli kahlehle ngokugcwele ukuthi kade akuphi-ke, kepha athi kade angekho ngaphansi kwesigodi esisodwa-ke nomsolwa, isigodi sase-North Rand. What? North Rand, right? Yes. Athi kade angekho ngaphansi kwesigodi sase-North Rand. So when I say North Rand, I'm referring to the area where accused one was arrested. That I was Oh, okay. definitely not in that area, as much as I cannot recall exactly where I was when I received the call. Okay, thank you. Athi nanoma-ke athi kade angekho se-North Rand, usho ukuthi kade angekho ngaphansi kwendawo eyodwa nala umsolwa kade aboshelwe khona-ke, nanoma angekhe abe nesiqiniseko esigcwele sokuthi kabe kade akuphi kahle kahle mayelana nendawo. Yes, that is one of those aspects that I referred to, that there could be a common cause between accused and the state. That when he got arrested, you were not there. The first time that you met him was at the Vosloorus Police Station. Athi yebo, kula kade akutshela khona-ke mayelana nalamaphuzu ukuthi ihlangothi lethimba labameli futhi nethimba labashushisi kunalamaphuzu bazwana khona-ke kuwukuthi wena ngesikhathi kade aboshwa-ke kade ungekho lapho-ke, kepha ngemuva ukuthi ushayele ucingo-ke kulagcina nihlangana khona-ke. Thank you. Understand, my lord. Athi yebo, ngiyakuzwisisa. Now, at Vosloorus Police Station, exactly, I do not know the precinct there or the area there. Exactly when you met him in relation to the Vosloorus Police Station, where were you? The police station that I know, they've got fences around them. It's just not a walk-free area. So that's what I want to find, whether you met him in the streets around police station or you met him in the yard of the police station or what. Athi-ke lapho isikhumulo samaphoyisa saseVosloorus athena-ke akasazi-ke kahle, kepha kunezikhumulo zamaphoyisa lezi azaziyo-ke, lezi abayibiyele-ke lapho khona-ke ngefensi. Manje umbuzo kuwukuthi ngabe noma ngebondana noma ngebonda. Manje umbuzo kuwukuthi ngabe ngesikhathi bohlangana naye umsolwa oqala wahlangana naye kuphi-ke nendawo lapha eVosloorus? Ngabe nahlangana emgaqweni noma nahlangana ngaphakathi emasangweni alapho-ke noma ngaphakathi kwesakhiwo saseVosloorus? We met at the parking lot of the police station, my lord. So as you come into Vosloorus, just in front of the police station, there's a parking lot for SAPS. Then on the right-hand side, that is if you're approaching the police station, then it's a court, but the court is further up. So we met at the parking lot of the police station, just where the police station begins. Athi sahlangana-ke lapho kumisa khona-ke imoto zamaphoyisa ngaphandle kwesakhiwo sebhilide lezesiphoyisa saseVosloorus. Athi kula sahlanganela khona-ke lapho-ke. Athi kepha kuma ukhuphuka nje kancane khona la inkantolo ikhona-ke, uma lapho uqhamuka elokuzana kwisikhumulo samaphoyisa uhamba ngomgwaqo. So would I then be correct, Brigadier, to say that it was within the precinct of Vosloorus Police Station? Athi ngabe uzobaqinisile na ukuthi nina nahlanganela ke lapho endaweni yesikhumulo samaphoyisa saseVosloorus? Yes, you'll be correct, my lord. Athi yebo, uzobuqinisile ke lapho ke. Thank you, Brigadier. The information further goes, or not information, the testimony further goes that that could have happened around just before that could have happened just before sunset, not so? Athi ke mayelana nolwazi ke olukhona wathi mayelana nofakazi obukhona ke kuwukuthi lokho kwenzeka ngaphambi ukuthi kushoneke ilanga, ngaba kusinjalo? No, that's not accurate. I think it would have been between 1900 hours and 1930, because Oh, okay. between those periods, my interview with him were done, and that was the time we were moving now to the provincial office. So when I met him, it was dark, my lord. Oh, okay. Athi cha, akulona-ke iqiniso lelo. Athi yena-ke ucathi bahlangana maqeda ushaya ihora lesikhombisa-ke noma ngemuva kwemizuzu ewu-30 maqeda ugamanxa ihora lesikhombisa-ke lapho-ke, kepha athi lapho bekasele aqedile ukukhulumisana-ke nomsolwa-ke mayelana nodaba lwabo lwenkulumo kade benayo-ke lapho-ke. Futhi athi ngemuva kwalokho kulawa athi bekumnyama-ke ngesikhathi baqeda ukwenza le nkulumo yabo kade bayenza-ke lapho-ke. Futhi athi kulawa mthatha khona-ke waswamikisa kumahhovisi ase-provincial. No, Thank no, you. No, I didn't take him. That's when he was taken. He was not taken by me. My apologies. Athi cha, isilungiso lapho kukuthi yena akusuye owamthatha wamikisa kumahhovisi ase-provincial, kepha bamthatha abanye ke bamikisa kumahhovisi ase-provincial. No, we still at Vosloorus. Yes, I agree, Advocate Mnisi. I was just correcting the interpreter because he then said from Vosloorus, I took accused number one to the provincial office. Oh, So I was okay. correcting him. Oh, okay. Yeah. Yeah. No, we come in there. Yeah. Now, it was already dark when you meet him. I take it you then introduce yourself to him in the darkness. Not so? Athi kade kumnyama-ke futhi iyasho khona nje ukuthi uzokuthatha ngalokhu ukuthi wena-ke wazazisa kuyena-ke, futhi ngesikhathi kade uzazisa kuyena kade kumnyama lapho-ke, ngaba kusenjalo? So, my lord, there are lights at that's the police station, like I said, it's just where the police station starts, and the accused was sitting inside the police vehicle, the red Golf, which the lights were turned on. But the sequence of events, I was first introduced to him by the members, and then subsequently, I also introduced myself to him. Athi lapho-ke cha, akusinjalo-ke, ngoba ukhumbule khona njalo ukuthi la bahlangana khona kulaqala khona-ke isakhiwo sasesiphoyiseni saseVosloorus. Athi futhi kade khona-ke iy'bane lapho-ke kade zikhanyisile iy'bane lezo-ke. Athi kade bahlezi ngaphakathi kwemoto iGolf enombala-ke obomvu lapho-ke, futhi naye kade-ke iney'bane kade zikhanyile kuyona-ke lapho-ke. Athi baqala bamazisa-ke kumsolwa, bese ngemuva kwalokho naye-ke bese wazazisa-ke kumsolwa. So this introduction by members of yourself to accused number one, who did it? Bathi manje ke lokuthi wena ke babu Brigadier Gininda bakwazise ke kumsolwa, usaziswa lapho ke ama-member noma yilaba osebenza nabo ke esiphoyiseni, ngabe ubani owayenza loyo nkulumo? It could be Sergeant Mohola or Mabena, my lord. I can't recall specifically, but it's because those are the members that were close by in Buthelezi. Athi kungabe kuthi uSergeant Mohola noma uMobhena, kepha kathi ibona ke bezesiphoyisa kade beseduze ke lapho ke noButhelezi. And then you, subsequent to that, introduce yourself to him. How did you introduce yourself to him? Athi ke ngemuva kwalokho nagcina ke uzazisa ke kuyena ke. Manje umbuzo kuwukuthi ngabe wena ke wathi ubani kuyena uma ngabe kade uzazisa, noma wazazisa ngayiphi indlela kuyena? By identifying myself, my lord, who I am, showing him my appointment card, and indicating to him that I'm the lead investigating officer on the matter of Senzo Meyiwa. So the formalities in terms of my name, my rank, being a police officer, and showing him my police appointment card. Athi ke lapho ke wazazisa kuyena ke, ayichaza igama ukuthi ke uwubani futhi nesikhundla asebenza ngaphansi kwaso esiphoyiseni, bese ngemuva kwalokho kwasomtshengisa ke lapho ke ikhadi lakhe lokusebenza lasesiphoyiseni, usho ukuthi i-appointment card ngesiNgisi. Now, Brigadier, when you Futhi wamtshela receive ukuthi this... yena-ke Oh, I'm sorry. wabuya wamtshela, my apologies, bese wabuya wamtshela ukuthi yena-ke futhi ohola ithimba labaseshi becala. Now, Brigadier, is it so that when you received this information from Sergeant Mohula, this matter has been punted or touted as one of, by the way, what did they call those serious killers? As one of a great case, man, in the country. A high-profile case, yes. You already know that you are in the thick and thin of things of a high-profile case, not so? Bathi ngesikhathi kade kusenzeka lokho ke usho ukuthi wena ke ngabe kade unalo yini ulwazi makade wazi yini ukuthi usebenza ngecala elikhulu futhi icala eliphakeme kumacala amaningi alana eNingizimu Afrika noma kumacala la usasike wasebenza kuwona. I do know, my lord, that the coverage insofar as the death of the deceased was widely covered by the media. What I knew about the case, that it was a case that was difficult to solve when we brought in. So the difficulty was on solving the case. So my focus was the difficulty and the dilemma in solving the case rather than the high profileness. But I am aware that there was nationwide publicity in the media about the case. Athi yebo khona ke lokho ke uyazi mayelana nabo kepha kade bona babhekane necala elinzima ekuthizeni bagcine belixazulule bakhona ukuthi balixazulule lapho ke ngoba icala leli beselivele selisakazwa ke emsakazweni futhi nakubo abomo lokozana ama TV futhi unondaba kade bekhuluma ke ngalo icala leli ngemuva kokuthi kushoneke lapho ke umufi. And furthermore, that this case, or the perpetrators, or the suspects in the killing of this deceased have remained a mystery from 2014 up until then, when you had to meet accused number one at Vosloorus. So almost 6 years, it just remained a mystery. The perpetrators just remained a mystery, not so? Athi asukuthi kade ke abasolwa noma abantu abadala ke lobugebengu noma abantu abadala ke lodlame lothizeni noma mhlambi lesigameko sokubulala ke umsolwa kade bengatholakali futhi kade bengaziwa ke isikhathi seminyaka ke eyisithupha akusinjalo? I suppose, my lord, if the question relates to the DPP issuing an indictment on the accused, yes, this was the first time. But prior to that, a number of people, even before my time, were looked at, others arrested and released. So it's not that the case was simply silent. Leads were followed, and then, and people were excluded in terms of being suspect. Other arrests happened and then people were released. But insofar as, yes, I can agree that up to 2020, when the matter was presented to the North Gauteng DPP, that was the first time when an indictment from the DPP was then issued to arraign the accused before court. Athi yebo ke khona ke kunjalo kepha ke kuzofinca isikhathi lesi wathola ke khona ke incwadi eqhamuka ke kubahhovisi abashushisi abakhulu lana ke Pretoria ke DPP office lapho ke kade wakhipha ke indictment athi kula khona ke gcina kuboshwa ke abasolwa kepha athi khumbula khona njalo ukuthi ngaphambi kwalokhu kade khona ke abantu kade beboshwa ke lapho futhi kade bephenya lapho ke kunabantu asele baboshwa bese futhi babe babadedela ngoba kade bebona ukuthi akusibo laba benze lesigameko. Thank you, Brigadier. No, Brigadier. You're reading my mind very wrongly, if that is what you just did in respect of the answer that you gave here. I'm simply saying to you, would you agree with me that from the day on which this incident happened to the day on which you had to meet accused number one at Vosloorus Station, police station, the perpetrators in this case remained a mystery? In other words, there's no person who had been arrested and successfully prosecuted, not so. I'm not talking about indictments or a DPP or what. There, Vosloorus police station. Athi cha, bangabe ufuna umcabango wakhe ngendlela lo ufuna ngendlela engaqondile-ke yena athi ukulolu daba lalapha-ke ngaphansi kwesikhumulo samaphoyisa saseVosloorus athi kade sele kuyisikhathi seminyaka ke ewusithupha ngemuva kokuthi kwenzeke isigameko lesi kuze kufike isikhathi lesi owahlangana naso owahlanganela khona naso nomsola wokuqala ngesikhathi kade nihlanganela ngaphansi kwesikhumulo samaphoyisa salapha-ke Vosloorus athi akusinjalo. No, that's not 100% correct, my lord. Perhaps successful prosecution, yes, the answer is correct. But to say no one was arrested, that is incorrect because few days after the deceased was killed, Mr. Mbata was arrested and he was charged and he appeared in Boksburg. I think it was back then in 2014. So that was the first person that was arrested, and subsequently, I think due to the investigation, then the charges were withdrawn. Athi yebo thizeni ngahlangana naye-ke khona-ke kunjalo kepha-ke ukhumbule khona ukuthi bakhona-ke abanye abantu ababoshwa-ke lapho-ke futhi waze wenza-ke isibonelo sokuthi umnumzana-ke uMbatha-ke yena-ke waboshwa ngemuva kwelanga leli lesigameko bese ngemuva kokuthi aboshwe bese waqhamuka ngaphambi kwenkantolo yaseBoksburg kepha gcina bemdedela-ke lapho-ke Brigadier, ngembangela yophenya kwecala uma ukusesha kwecala. I'm sorry, I'm sorry. Are you done, Brigadier? Yes, I'm done, my lord. Does the fact that Mbata was arrested and charges against him withdrawn not take the case back to where he started in 2014, that there was no suspect? Athi-ke ngemuva ukuthi-ke umnumzana-ke uMbatha waboshwa bese ngemuva ukuthi-ke aboshwe inkantolo yamdedela noma amaphoyisa amdedela lokho akubuyiseli icala akuhlehliseli icala emuva kuze kufinceke ngomnyaka ka-2014 ngelanga kade kusenzeka ngaso isigameko. No, it does, my lord. But my question, because I was answering the question, that there were no arrest and successful conviction. That's why I said conviction, we're on the same page. Arrest, I disagree, because I'm answering it on that context, based on the question that has been given to me, that there were arrest, there was an arrest, and that is the one of Mr. Mbata. Athi cha ekuthizeni ke akekho umuntu waboshwa bese washushiswa bese watholakala elitholakala enecala athi cha lokho ke uyakuphika kepha ukhumbule khona ukhumbule njalo ukuthi ukhona ke umuntu uthizeni owaboshwa ke lapho ke umnumzana uMbatha bese ngemuva ukuthi aboshwe khona njalo bese bamdedela ke engekagwetshwa. Thank you, Brigadier. Now, when you met accused number one at police station, at Vosloorus police station, introduce yourself to him. Now, you already were aware of what you spoke about in the course of this cross-examination that you referred to as good practice, which include fairness and objectivity, not so? Bathi ngesikhathi bohlangana nomsola futhi uzazisa kuyena ke ngesikhathi buwazi mayelana nodaba lwe-good practice la nisebenza khona ke ngendlela eqondile futhi nangendlela ekhethekile akusinjalo? I was aware, my lord. I just don't remember if I've put it in that context because I understand the good practice. I've put it in the context when advocate, the late Mr. Mgomezulu, asked me about the confession, and I said, and that's where the good practice started back then, that it is a good practice or a suggestion that you should follow this practice to get someone independent from the investigation to take the confession. So that's where things flow with this term of good practice. So I was aware, when I met the accuser, I was aware that one has to act within the perimeters of the law, and obviously then you embark on good practice as and when the need arises. But I didn't go there with that mind, my lord, because all I was told is that this person seems to be making some admission about this matter. So I wanted to interview this person or talk to this person myself, and then I would have then made up my mind as to the way forward. But I had no idea what he would say to me, my lord, before I got there. Athi ke cha akusinjalo ngoba leli gama leli abalibiza ukuthi good practice noma indlela eqondile noma indlela elungile yokusebenza ke lapho ke athi igama laqhamuka la ngesikhathi bekaphambi phambi kwenkosi yenkantolo ke ebuzwa ke imibuzo ke athi umnumzana kuMngomezulu athi igama lelo kula laqhamuka khona ke le ukuthi good practice athi leli gama lelo walisebenzisa ngembangela noma mhlawumbe ngesizathu sokuthi ke lapho ke yena ke wathi ngekhe abe selungelweni kade angekho selungelweni lokuthi athathe i-confession kamsolwa kepha kwakwamele ukuthi athole umuntu oyimele oyisebenzelayo ekuthizeni kube uyena ozobuya umuntu loyo athathe i-confession eqhamuka ke kumsolwa ngoba bekazwile ukuthi umsolwa kunodaba angathanda ukuthi alimike kubona kubo noma abatshele. Thank you, Brigadier. When I think I started off this cross-examination, I think it was on Monday, I requested you to define what do you mean by good practice, and then you said it involved the principle of fairness and objectivity. Do you still remember that? Athi yebo uyabonga kepha khumbula khona njalo ngomsombuluko ngesikhathi beqala kubuza ke imibuzo ngesikhathi athi becela bacela ukuthi umchazele kabanzi noma ngokugcwele mayelana negama leli elithi good practice kula wona ukhuluma khona-ke ukuthi ukhuluma ngamagama esiNgisi abe-objectives and fairness ukuthi amagama alungile futhi nendlela yokusebenza ekhethekile noma elungile. That is correct, my lord. But when you deal with an accused person, what is supreme above that are the constitutional right of the person that is before you in terms of Section 35. So that supersedes the good practice, and that is why I focus on that. The rest, because the good practice kicked in as a result of what accused one was telling me. And now in documenting what he was telling me, good practice then kicked in. But prior to that, the primary focus is to ensure that the accused or the suspect that is before you is fully aware of his constitutional right in terms of Section 35. Thereafter, you then find out from the said person what he elects to do. So it flows like that. And when the answer says we can talk without an attorney, the results of that discussion then will guide you as to what you need to do. And obviously, if the confession must kick in, the good practice method then comes in. But that is much later. The primary focus are the constitutional rights of the person that is before you that you intend to question, my lord. Sorry, yeah, sorry, my apologies. Athi-ke ufakazi lapho-ke igama leli ebabiza ukuthi good practice laqhamuka ngoba kade yena-ke efisa ukwazi ukuthi umsolwa ngabe ufuna ufisa ukukhuluma ini noma mhlawumbe ungathanda ukuthi ambikile ini la kuyena noma amtshele ini-ke athi lokhu kwaqhamuka ngemuva kokuthi yena-ke khuluma ngedaba lezomthetho olwela ngaphansi kwa-section 35 noma umthetho wezokusebenza ka-section 35 la bayatshela khona-ke umsolwa mayelana nedaba nodaba noma mayelana namalungelo akhe anawo-ke ngaphansi kwezomthetho ola eNingizimu Afrika-ke lapho-ke la bekathi mhlawumbe umsolwa noma mhlawumbe yebo isiboshwa ngomsolwa singakhona ukuthi sikhulume naye ngaphandle kommeli ukuthi ummeli abe khona-ke noma sikhulume naye ummeli-ke akhona-ke lapho-ke athi igama lokulala liqhamuka khona-ke lapho-ke bese ngaphambi ukuthi benze lokho-ke kulaqala amtshele mayelana nodaba lwakhe amazise khona-ke mayelana namalungelo akhe ezomthetho uma eqeda kwenza lolu daba lolo-ke bese uma ngabe umsolwa ukhetha ukuthi akhulume ummeli akhona-ke uyomtshela-ke noma uma ngabe afisa ukuthi akhulume kummeli angekho ubuye amtshele-ke lapho-ke bese baqhubeka basebenza-ke. My lord, I'm tired. I can't even hear myself speak. I think I'm doing a great disservice to Mr. Sibiya if I were to continue in the situation in which I am. I'm going to request for an early adjournment. Athi manje ummeli uyacela-ke ngoba wathi yena-ke ukhathele futhi akasazizwa-ke makakhuluma athi lokho ngeke kube ubulungiswa-ke ekuthizeni akhulumele icala um lakamnumzana-ke uSibiya-ke lapho kwacela inkosi enkantolo ukuthize imvumele ahambe ayophumula sihambe sonke siyophumula. Mr. Baloyi, what's your time? Hayi. It's 3:12, my lord. Any objection to tiredness? It is very close to the normal sitting time, my lord. So there's no objection. Bese athi-ke umshushisi naye akakuvimbi lokho mhlawumbe akamaleli ukuthi ummeli wenu athole isikhathi sokuthi ake ahambe ayophumula ngoba sekashiye ukuthi ukhathele. Are you available, Brigadier? Yes, I am, my lord. Thank you, my lord. Okay, tomorrow Sekuya kusasa-ke bafowethu ngehora leshumi kusasa.